Barbaros Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi biz size yaklaşık bir yıl önce protez teslim etmiştik. Bir yıldan beri kullanıyorsunuz. Bugün bir kontrole geldiniz. Doğru. Ben genelde böyle bir hasta gördüğüm zaman hemen video çekme ihtiyacı hissediyorum. Neden? Çünkü bu tedaviyi aslında en iyi anlatan kullanan kişidir. Ben tabii ki bu tedavinin artısını eksisini biliyorum, bunları anlatıyorum ama sonuçta ben bir doktor dili kullanıyorum ister istemez. Bunu en iyi bence anlatabilen kişi bu protezi kullanan kişidir. Şimdi biz bir yıl öncesine gittiğimizde buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bunlardan bahseder misiniz biraz? Temelde evliyim. Eşimle birlikte gece uykularımızda eşimin uykusuzluğu beni sürekli dirsek temasıyla uyandırması, dön, hareket et demesiyle ilgili şeylerdi. Tabii ki bende uykum sürekli bölünüyordu. Derin uyku asla uyuyamıyordum, onu fark ediyordum. Sabahları mesela kalktığımda yorgun kalkıyordum. Temelde özellikle en temel olay eşimdi zaten. Eşimin rahatsızlığıydı. Peki tıkanma oralığı mı yoksa sadece horlama mı vardı? Bence sadece horlama vardı. Tamam. Eşiniz rahatsız oldu. Anladığım kadarıyla yüksek desibel horluyordunuz. Çok. Peki tamam. Şimdi ondan sonra protezi kullanmaya başladık. Neler değişti? Bunları anlatın isterseniz. Yani ilk zamanlarda zaten böyle sanki sihirli bir değnek giymiş gibi oldu. Eşim böyle olamaz falan dedi. Evet. Yani inanılmaz falan, bir anda sustum falan dedi. Yani ben inanamadım aslında ama gerçekten öyle olmuş. Ben de sonrasında fark ettim ki sabah çok daha dinlenmiş ve dinç kalkmaya başladım. Ya İstanbul trafiğinde örneğin araba kullanırken eskiden bunu kullanmadan önce ufacık bir kırmızı ışıkta bile hemen gözlerimi kapatıp uyumak isterdim mesela. Şimdi yani hiç öyle şeyler yok. Bütün gün geceleri erkenden uykum gelirdi. Şimdi hiç normal gece standart 12'ye kadar hani düzgün şekilde kalabiliyorum. Yani kendinizi daha dinlenmiş bir şekilde kesinlikle. Daha enerjik. Zaten bu da protez... Ve eşimin tabii ki en büyük konforu arttı. Yani sonuçta birlikte daha rahat bir şekilde uyuyabilir hale geldik. Aslında şöyle, hani bizim aslında buradaki temel hedeflediğimiz şey sadece sesi kesmek değil, aslında kişinin uyku sırasında rahat nefes almasını sağlamak. Çünkü bir insan horluyorsa eğer böyle rutin olarak yüksek desibel, o kişi rahat nefes alamıyordur. Tabii bunu yaşayınca ne oluyor? İster istemez oksijen miktarı düşüyor, vücut dinlenemiyor, aksine vücut geceliğin savaşıyor. Bu protezin en büyük katkılarından bir tanesi sadece horlama desibelini düşürmek ya da horlamayı tamamen ortadan kaldırmak değil, aynı zamanda kişinin gün içerisinde kendisini iyi hissetmesini sağlamak. Bu niye yapıyor? Çünkü geceleyin uykuda daha rahat nefes almanızı sağlamakla beraber vücut gerçekten artık bu sefer dinlenmeye başlıyor. Uykuda enerji depoluyor ve depoluyor enerjiyi gün içerisinde yakıyor. Eskiden siz enerjiyi uykuda yakıyordunuz ondan sonra. Gün içerisinde enerji bulmaya çalışıyordunuz. O da işte yorgunluk olarak geri dönüyordu. Ama şu an dinlenmiş bir şekilde uyandığınız için o yüzden artık öyle uyku atakları olmuyor. Durum bu. Süper. Yani hakikaten hayatımızda yeni bir sayfa açtınız eşimle benim. Çok teşekkür ederim her şey için. Ben teşekkür ederim. Artık bir sene sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Tekrar sağ olun. Sağ olun.